Ok, so cov phooj ywg, zoo siab nej rov qab tuaj koom kuv dua yom. So hnub no yog hnub uas peb yuav tau tuaj mus saib tias seb npeej khwv nyiaj li cas lawv thiaj li muaj nyiaj ua luaj li. Mas yog vim rau qhov tias nyob lub ntiaj teb no mas tsuas yog tias koj mus txav nyiaj tom thab qhas los txav nyiaj tom npeej coj los mus siv, coj ua lag luam tej no xwb na puas yog? Ces yog no ces ib co tib neeg kuj xav paub tias, hej, ua cas peb muab nyiaj mus tso tom npeej, npeej khwv nyiaj li cas los yog tias ua cas npeej ho yuav muaj nyiaj luaj li, npeej thiaj txav nyiaj tau rau tib neeg ua lag luam, los txav nyiaj rau npaum li xav tej no, txog qhov lab lab, pua txhiab pua lab, million, billion xwb na puas yog? Ces hnub no hnub yog qhov uas peb yuav tuaj mus kawm saib hais tias seb npeej khwv nyiaj li cas, ua cas lawv ho khwv tau nyiaj ntau luaj li thiab lawv muaj nyiaj luaj li. Ok, so qhov no kuj tsis yog qho process, kuj tsis yog ib qho, los tsis yog lub tswv yim uas nyuaj nyuaj thiab na, nws yog lub tswv yim yooj yim xwb. Ces yog no ces cia cov ntawv no tawm tas peb mam li sib cog kawm los sib cog saib mus saib npeej khwv nyiaj li cas na, ok. Li na. Wow, ok, zeej nkauj no haib tiag tiag yom. Anyway, zoo siab nej rov qab tuaj koom kuv dua na tsoom phooj ywg. Ntawm no ces hnub no peb yuav tuaj kawm hais tias seb lub npeej los tias lub thab nab qhas nws yuav muab koj cov nyiaj coj mus khwv li cas, yog hais tias koj muab nyiaj coj mus tso tom thab nab qhas na. Ntawm no ces lub npeej na qhia txog na koj pom qhov liab liab sab ntawv saum no yog hais tias npeej khwv nyiaj li cas puas yog? Ces nws tsuas muaj plaub txoj hau kev uas npeej khwv koj cov nyiaj no, muab koj cov nyiaj no coj mus khwv li cas xwb na. Ok, raws li qhov no yog qhov kuv paub xwb os, tiam sis mas nws kuj muaj ntau tsav ntau yam uas nyob tau ntshe yus kuj paub tsis txog thiab vim rau qhov tias npeej no yog lub thab nab qhas uas npaum li xav loj tshaj plaws ntiaj teb no na. Ces lawv yuav ua li cas lawv yeej ua tau tag nrho li. Tab sis mas uas raws li kuv paub ntawm no ces xws li uas txoj hau kev thib ib ntawm no, nej pom xis xis hauv qab no yog number ib no, ces yog hais tias uas npeej nws txais koj cov nyiaj los tias ib tug tib neeg los tias ib lub npaum li xav, nej nqa nyiaj, nej muab nyiaj coj mus tso hauv npeej ua nyiaj uas txwv pov na, los muab coj mus rau npeej saib kom npeej muab coj ua lag luam los yog tias nej muab coj mus cia tod es kom npeej uas saib xyuas nej cov nyiaj kom tib neeg txhob nyiag nej cov nyiaj tej no na puas yog? Ces qhov no ces yog qhov ib txoj hau kev na, thaum no thaum koj pib na, thaum koj pib os, koj pib ces koj uas nqa, xws li hais tias koj nqa 10,000 dollar na, coj mus cia tom thab nab qhas tod no puas yog? Ces koj muab 10,000 dollar coj mus rau npeej cia, ces txoj cai nyob rau hauv lub npeej hauv ntiaj teb no mas lawv tsuas tias lub npeej no nws tsuas muaj xiv cia li ntawm uas 10 percent koj cov nyiaj xwb na. Nws tsuas muaj, nws li nws tsis tham yuav tuav tag nrho koj cov nyiaj cia, nws tsuas tuav li 10 percent koj cov nyiaj xwb ces yeej tau lawm no na. Ok, ces yog no ces nws muab 10 percent no coj mus cia ua hauv lub thab nab qha, npeej tuav koj cov nyiaj los tus tib neeg los tus lub npaum li xam no cov nyiaj tso rau hauv lub npeej hauv yog 10 percent xwb. Ok, ces dhau ntawd mus no ces nws yuav muab 90 percent koj qhov nyiaj no coj mus ua lag luam tom ntej lawm na. Ok, ces los rau qhov number thib peb ntawm no ces koj thiaj pom nyob rau sab thib peb saum no, ces koj tib neeg los cov thab nab qha ho mus txais nyiaj tom npeej los ua lag luam lauj tej no na pog yog. Ces npeej muab qhov 90 percent uas npeej ua tshaj peev no cia ntawd coj los mus txais rau nej ua lag luam los txais rau lwm tus tib neeg los txais rau lwm lub npaum li xam ua lag luam na. Ok, ces tom qab lub npeej muab ua ntawd tag ces tus tib neeg ntawd them qhov nyiaj tuaj rau npeej, ces yog number plaub na. Ok, number plaub hauv no, ces xws li tias koj los tus tib neeg los tus lub npaum li xam no mus them qhov nyiaj ntawd rov qab rau lub npeej, ces yog no ces lub npeej cia li muaj nyiaj tau qhov nyiaj dawb dawb uas 90 percent uas lub npeej no ib txwm yeej tsis muaj nyiaj li, nws yog koj qhov nyiaj na. Lub npeej no muab nws txais rau lawv ces lawv cia li tuaj them lub npeej qhov 90 percent uas lub npeej cia li muab txais rau lawv na, ces lub npeej cia li tau qhov nyiaj ntawd kiag na. Lub npeej tau qhov nyiaj ntawd li os, koj tsis tau qhov nyiaj ntawd li os, nws tsis yog koj li nyiaj, nws yog npeej li nyiaj os. Ces yog no ces thaum ua li hais uas qhov number plaub no koj los tus tib neeg los tias lub thab nab qha tuaj them qhov nyiaj no rau npeej, ces npeej cia li tau nyiaj lawm na. Ces yog no ces npeej rov qab muab koj qhov nyiaj no coj los rau tom thab nab qha tom no. Los tias uas tus tib neeg los tias lub npaum li xam tuaj muab qhov nyiaj no them tuaj mus rau lub npeej ces lawv rov qab nqa lawv cov nyiaj no tuaj mus tso tom thab nab qha, ces lub npeej no nws mam li rov qab muab coj los mus ntxeev dua ua li mus rau li qhov number ob na. Ces nws txais mus rau number peb rau number plaub ces nws pauv los rau number ib tom no ces rov qab txais mus rau number ob ces peb plaub ces ib ob peb plaub, npeej ua li no tas li tas li tas li tas li tas li tas li xwb na. Ok, ces xws li tias koj muab 10 phav no mus mas npeej tsuas ua tau cuaj zaug xwb na, vim rau qhov tias 10 phav ces npeej yuav cia 1 phav, ces cia 9 phav no coj mus ua, ces koj qhov nyiaj 10 phav no npeej xam maj kam muab nws ntxeev tau cuaj zaug na. Ok, ces yog no mas kuv qhia nej tias uas npeej no muaj peev xwm npaum li cas thiab lawv muaj nyiaj npaum li cas yog vim qhov tias nej muab nej cov nyiaj mus tso tom thab nab qha xwb na. Ok, ces zoo siab nej tuaj koom kuv zaum no na. Es vam thiab cia siab tias peb mam li sib ntsib dua lwm zaum na. Es yog nej nyiam kuv cov video no thiab no ces uas pab share thiab uas ho subscribe thiab uas notify tej no na. Ok, mam li ntsib nej dua lwm zaum os. Bye na.